I kunwi d-yettwalin si mkul amkan, sslam-iw ar ɣur-wen. Yid-wen Zzin, d amsebrid iteddun ɣef tmura. Ass-a aql-aɣ deg yiwet temdint icebḥen aṭas aṭas, i imeḥbuben aṭas aṭas, imi d tamdint la Nouvelle-Orléans neɣ New Orleans. Tamdint i yellan dans l'état de Louisiane, d tin i yettwaqsaden mliḥ mliḥ, surtout lweqt-agi imi qrib Mardi Gras. Am yal tikkelt, seg-s d iḥewwasen, ad nissin tamdint-agi, seg-s ad nexdem tavidyut i s ara neɛreḍ ad d-nesken tamdint-agi. Ihi mebla leɛḍil, atta ɣur-wen tvidyut-agi. Ay aqlal a ssbeɛ bu tissas, axelxal ablidi abeldi. Kerhen-iyi medden fell-ak ahat nnan-ak, nekk ḥesbeɣ-k seg lwali, seg lwali. S yixef-ik ay ggullaɣ, in ay ggullaɣ, armi teǧǧiḍ weḥd-i, hey, hey, hey. S yixef-ik ay ggullaɣ, in ay ggullaɣ, armi teǧǧiḍ weḥd-i, hey, hey, hey. Ɣef wass-n mi iruḥ ukismi nerra sslam-is, netta iruḥ nekkni nṣubb-d, nṣubb-d. A tajeɛbubt n wegris icbeḥ uksum-is, deg wul-iw ur t-ittif ḥedd, ur t-ittif ḥedd. Mi sliɣ wi d-yebdaren isem-is yewweḍ-d lexyal-is. Siwa meṭṭi la nɛebbed, la nɛebbed. Mi sliɣ wi d-yebdaren isem-is yewweḍ-d lexyal-is. Siwa meṭṭi la nɛebbed, la nɛebbed. La ya la ya la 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 la. La ya la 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 la. La ya la ya la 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 la. La ya la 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 la. Lḥara n baba tella asmi ɛeddaɣ tilas. Ẓriɣ lɣerba-w tḍul, lɣerba-w tḍul. Asmi i yebɣa wass-as nettemẓra kul ass. Nekkni d leḥbab neddukul, neddukul. Ma d tura trabeɣ lsas kulci bniɣ fell-as. Rriɣ-as tablaṭ i wul, tablaṭ i wul. Umezruy n temdint-agi New Orleans neɣ la Nouvelle-Orléans, ilaq ad teḥṣum d tin i d-yufa l'explorateur français Jean-Baptiste Le Moyne de Bienville en 1708. Sin imaren am temdint-agi, am la Louisiane merra, tuɣal sous dominance espagnole en 1763, asmi texser Fransa la guerre de Sept Ans. Sin imaren, almi d 1802, tuɣal sous dominance française. En 1803, Napoléon izenz-itt définitivement i les Américains. Ilaq ad teḥṣum ad nini les territoires de Louisiane, l'époque-nni 1700, 1800, c'était Louisiane-agi n tura, plus elle s'étend azgen ameqqran akk deg Marikan. Le Midwest akked l'Ouest, tettaweḍ les territoires de Louisiane alma d l'Ouest canadien. Donc d wigi merra i d les territoires de Louisiane. Hataya. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ diɣen ay imeddukal l'ouragan Katrina, ama d wid i s-d-icfan neɣ wid ur s-d-icfin ara. Donc c'est un ouragan i d-iɛeddan ɣef temdint-agi la Nouvelle-Orléans en 2005, d win i yeddivastin mliḥ tamdint-agi. Ilaq ad teḥṣum dakken 80% n temdint-agi imaren yella ddaw waman. Ilaq ad teḥṣum diɣen ixlef-d qrib 2000 lmuta. Diɣen seg imaren la population n temdint-agi tenqes s uzgen, imi les scientifiques nnan-asen d lḥaǧa i izemren ad d-tuɣal diɣen probablement deg le futur. Ilaq ad teḥṣum dagi la Nouvelle-Orléans dewwren-as-d akk waman. Dagi i yettfaka le Mississippi River, plus llan sin les lacs neɣ tlata, le golfe du Mexique s wadda, donc c'est une ville dewwren-as-d waman, ur tettili lehwa diɣen s waṭas. Donc les inondations d aproblème ameqqran n temdint-agi, la Nouvelle-Orléans. Ur nezmir ad nehder ɣef temdint-agi, la Nouvelle-Orléans, mebla ma nehder ɣef le jazz, imi d tagi d la capitale n Douglas, dagi i d-ilul, dagi i yettdéveloppi. Ar ass-a, c'est le cœur battant n le jazz, ama di Marikan, ama di ddunit merra. Ma ddmeḍ, par exemple, le festival ameqqran akk i d-yettilin di le jazz, dagi i d-yettili. Ma ddmeḍ des grands noms du jazz, comme Louis Armstrong, par exemple, neɣ wiyaḍ, ils sont natifs n temdint-agi, ils jouent un rôle d ameqqran deg la culture-agi. Ha-t-aya, donc, le jazz, il fait partie deg l'identité n temdint-agi, la Nouvelle-Orléans, am lmakla, la culture culinaire diɣen. Voilà, c'est une information nniḍen temdint-agi, la Nouvelle-Orléans. Aql-aɣ deg la rue Bourbon, French Quarter, deg tlemmast la Nouvelle-Orléans. Akka i tzemrem akka ad teslem neɣ ad twalim, c'est tout le temps animé, c'est tout le temps mouvementé, akka i d nettat tezniqt-agi d umkan-agi. La particularité de la rue Bourbon, d akken c'est la seule rue di Marikan i di l'alcool est permis deg uzniq. Bien sûr, la rue Bourbon, semman-as akka par rapport les Bourbons i yellan di Fransa. Akka i tzemrem akka diɣen ad twalim, d tazniqt i yegardin mliḥ les traces, l'architecture française, l'architecture espagnole, imi tella sous dominance akk wigi merra. Diɣen, ilaq ad teḥṣum d akken dagi i d-yettili le Mardi Gras, le plus grand festival akk i yellan deg Marikan. D'ailleurs, ata ad d-yili dans 2 semaines. Voilà, donc c'est French Quarter, la rue Bourbon, la Nouvelle-Orléans, c'est tout le temps vivant. I kunwi merra, ha-t-aya. Akka ihi a leḥbab, newweḍ ar taggara n nnuba-agi. Ssarameɣ teɛǧeb-awen temdint-agi, ssarameɣ teɛǧeb-awen tvidyut-agi. Ur tettut ara azuzer les abonnements d les j'aime, ma d nekk ad wen-fkeɣ ttiɛad ar nnubat i d-iteddun, qqimet di lehna.